Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir pratik bilgi daha paylaşıyorum arkadaşlar. Bu şekilde durmuş ve paslanmış streç çarkı varsa arkadaşlar, bir adet WD-40 ile bunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu şekilde pratik bilgilerin gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayınız. Haydi videomuza geçelim arkadaşlar. Streç çarkımızı alıyoruz arkadaşlar. Böyle parçalarını sökmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci parçamızı söktük. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, söktük şöyle. Parçalarımızı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da gördüğünüz gibi söktük. Şimdi diğer parçalarımızı söküyoruz arkadaşlar. Diğer parçamızı söktük arkadaşlar. Diğer parçamızı söktük arkadaşlar. Hemen bunu arkadaşlar tam ortadan çıkan parçayı alıyoruz. Arkadaşlar bir adet WD-40 alıyoruz ve üzerine sıktık gördüğünüz gibi. Üzerindeki o kirler gidene kadar arkadaşlar temizliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kirler gitti. Temizlendi arkadaşlar bu. Hemen diğer parçalarımızda böyle bunu koyuyoruz arkadaşlar. Bu ortadaki parçaydı arkadaşlar. Bu da diğer parça. Diğer parçamızı da koyuyoruz. Ve köpürene kadar sıkıyoruz. Bu köpürü arkadaşlar, bu köpük gidene kadar bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpük gitti. Ve diğerinin üstünü de yani arkadaşlar böyle evet arkadaşlar her zaman ilk önce emniyet geliyor arkadaşlar. Ellerimizi bir adet eldiven giyiyoruz. Ellerimiz zarar gelmesin arkadaşlar. Böyle giydik arkadaşlar. Bunu da hemen giyiyoruz. Giydik arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Sonra arkadaşlar dediğim gibi bu böyle parçalarımızı birer birer her tarafa sıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu sonra temizliyoruz arkadaşlar malzemeyi. Gördüğünüz gibi daha deminki pastan arkadaşlar hiçbir eser yok arkadaşlar. Küçük bir parça var arkadaşlar, o geçmiyor. Ben diğerine geçmek istiyorum ben. Bu parça arkadaşlar
Diğer parçaları da arkadaşlar. Böyle yapıp temizliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu yaptığımız zaman streç çarkımız daha da hızlı dönmeye başlayacaktır arkadaşlar. Eskimiş streç çarklarını böyle yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, paslar gitmeye başladı. Bakın pastan eser yok arkadaşlar, bakın. Pastan eser yok arkadaşlar. Şöyle çarkalıyoruz arkadaşlar. Ve böyle sıkmaya başlıyoruz. Tabi arkadaşlar, bitti bu. Özür dileyerek bitti bu. Yani böyle temizlik yapıyorsunuz arkadaşlar. Peçetemize sildikten sonra arkadaşlar hemen, arkadaşlar bu fazla solumayın arkadaşlar bu havayı. Böyle siliyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, pas kalmadı arkadaşlar. Hemen bunlar arkadaşlar yerini takmadan ilk önce şöyle takacağımız plastik malzemeyi siliyoruz. Sildik arkadaşlar. Hemen bunları teker teker bu mekanizmaya takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şekilde. Arkadaşlar böyle şeye koyarak bastırmayı deneyelim. Böyle daha kolay. Bastırabildiğiniz kadar bastırın arkadaşlar. Tabi böyle olmuyorsa arkadaşlar, mesela böyle yapacaksınız siz. Göründüğü gibi. Tamam. Şimdi orta kısmı takalım arkadaşlar. Bu kısmı da buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirdik. Hemen kapaklarımızı takıyoruz arkadaşlar. Şöyle silelim arkadaşlar burada. Silinki arkadaşlar. Şöyle üstüne sıkın arkadaşlar. Hemen bastırın arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Sonra hemen bunu bastırın arkadaşlar. Bunun üzerine sıkın arkadaşlar. Bu şekilde sıkın. Kapağımızı silelim. Pis kapı arkadaşlar hiçbir zaman takmayın. Gördüğünüz gibi temizledik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve hemen oturtturduk. Ve bakın arkadaşlar, streç çarkımız nasıl dönmeye başlıyor. Bir anda. Hemen gösterelim. Bunları topluyoruz arkadaşlar. Hemen elimizdeki eldiveni çıkarıp arkadaşlar denemeye başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Bakın şimdi nasıl dönüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Site çarkımız hızlandı arkadaşlar. Yavaş dönen site çarklarını bu şekilde hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bir adet VD40 ile arkadaşlar. VD40 arkadaşlar nalburlardan ya da 1 milyonculardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar nasıl dönüyor. Bakın arkadaşlar. Hala dönmeye devam ediyor arkadaşlar. Dönen site çarklarını bu şekilde hızlandırabilirsiniz arkadaşlar siz de. Evde kendi başınıza. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.